So guys, ito yung aking litter garden. Yan. Uli. Grabe, yung mayabong na talaga. Yun. Para ko guys, oh. Namatay na yata. Ito na yung last niyang bunga. Gawin na natin itong guys, ito yung bago niya, si Melia. Yan guys, oh. Yan. 5 fingers natin guys, oh. Pakasarap tingnan guys. Napakayabong. Yun, oh. Last na talagang bunga na ito. Yan. Yes. A beautiful garden. Napakataba. Napakataba niya. Yan. Hindi mo makalain na 3 puno lang ito, pero inarami ko. Yan.